osa chebera 50,000 siyochi ndiye kuona ise mwina ndikupase microphone unduuze bwino mene uku zinthu zilili unduuze bwino ulankhule kwa mtundu wa Malawi unduuze dzina lako uchokera kuti ulankhule kwa mtundu wa Malawi umene ukumana nazo tsiku ndi tsiku. Ine dzina langa ndine Matola Saidi ndikuchokera ku Kalieka 1 chimene chikufuta kwambiri Malawi muno kuchokera pakuyambira kulamula kwa boma ilili la Malawi Congress Party palibe tsiku olo ndi limodzi limene anthu fe tidajako mosangalala. Bwana muli hapa soya pieces weniyu amene tinkakula pa 1 in 20 leloli ndi 1,000 mafuta opikira omwewa oti tikagula chinthu tikwena tipikira mafuta kuti tisangalale simungapeza 200 pansika. Sugar masiku ambuyo tinkagula oyeza 100 kwacha panopa oyeza anatiletsa tikukakamisika kukula paketi iyo ili pa 4,500. Eva chimene ndingakamba ine pano ndi chakuti tikapitilira pa ulamuliro uwu kwatsala ndi kwakuti tifa. Bwana chaka changa choyamba kufuna kuvota ndi chinochi voti ya ine yoyamba ndazibale anga mukwaona apawa ikupita kwa inu bwana palibenso wina olandira voti ya ine koma inu nokha bwana ndiye chonde mawu amene mmatiyankhula chilimbikitso bwana muwakhazikitsa kuti Amalawi amukwaona apa mawu asadzalire bwana chiyembekezo chathu ndinu nokha zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Matola. Kulila kwa Matola ati dzina lake ndi Matola Saidi ndikudziwa kuti ndikuliraso kwa Amalawi ambiri ndiye ndipemphe mayi imodzi kuti abwere azafotokoze zimene mayi bwerani mundiuza dzina lanu kumene mukuchokera mwalankhulire Amalawi zimene mukukumana nazo mundipase dzina limene mukuchokera. Ine zina langa ndi Alima Kasimu ndimakhala ukarondo bwana achoti ndikuuzeni ziko muno ndiye muli mavuto oti fe azimayi mtendere tilibe manyumba. Vuto loyamba ndilokuti timatha kumaoda mwina kanteza pang'ono tipite mtawuni mene muje timakamenyedwa ndi asite nkutilanda ndiye tikamalira kuti lichera mwatengali ndi amuna athu amanena zoti mamuna lichera simugona nalo paphasa ndiye fe chimene chicha bwana timadandaula kwambiri ndiye fe tikukupemphani mmenenso tinakupemphani poyamba kuti chimene mwachimangachi musakhaso mgwirizano wina uliwonse ndi munthu kuti ifeyo voti yathu tikupaseni inuyo timakhumudwa Malawi mukapanga zinthu ife tipanga mwakuti tigwizana ndi akuti mumatibwezere ifeyo mbuyo bwana ndiye chimene ngati pano mwayima nokha muyimebe nokha mpaka sogolo ifeyo voti tikupaseni zikomo kwambiri. Eva